Kwezi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wa Komori, kwezi wa Komori mlo ndani no pvondze, kwezi mashababi na mashababa, kwezi wadzadze hatru, wababa hatru, wadjomba hatru. Tsika udjani nimshahirize ni ndrongo za dja nyumeni, ikao ngizo haki, haina mwana Mkomori, wanasi wana wa Komori, ikao rizalwa hamwa shipvandre sha ntsi sha Komori, ngarirumwao ni madhwamana walio Komori, yapvo haina ndrongo ikao ngaridjo zihundra ikao ngazendo nayi, mana hazi dhwamana zinu si nde riwanikao zo, warende si zezo, eka ridja rundru ka zi dhwamana warende si zo nayi, ngebidi riwambie ka sha, tsi nde namna inu, ngebidi mshandji mwendo unu, hau mrohe, mrentsi ze ndrongo zinu hofanya mseto hama nde namna inu. Donc, haina wakati mi upveha risala pvanu. Donc, sha leo tsika dja nitowe nipvehe risala pvili ya ushukuria. Tsena ngamshukurio. Tsena mi uzamba ndo kaya mimi ntsi parti. Mana mi tsi position wala mimi ntsi amwezi, tsi ndo walwe mapesa, wadongo enda weme mapesa, utuma boshoni, sha mi mwana Mkomori, amdjitamko. Ndjadja pvanu, ndja nitsoza mdru adabu, hau nipve mdru sheo, mana mimi tsizalwa ni mbaba na mdzadze, wendza sheo, ha? Wendza mastehi. Donc, wanika usheo. Eka ngamina utsovu adabu bavuni, ha ngamina ndrongo bavuni, izo Mnyezi Mngu nde uzisha ntsina uzamba, ntsina udja pvanu ndje nde mdru. Tsika udja nimhashirizeni kwezi wa Komori, ukaya ngamshukurio, tsena ngamshukurio ngambesho marahaba, e raisi wa idaula. Haukaya e safara inu, haisa ngo dono ele wa Komori, ngo dono rambwa ka Mkomori ngukozo, ngo dono ishilia wana wa Komori. Madama hindrini, ndele suala lahe Covid-19 inu. Pvanu rizambao kwezi, tsi parisa ubeithi ka waziri Humadi Msaidie, haisa hasunzusiwa harumwa omkontsi wahe Covid-19. Yapvo tsimshukuria, mana haishe risala, haishe risala, haishe risala wa Komori. Haishe risala wa Komori. Pvala mi tsina nakaurongowa, wala ndo wa Komori ndo wakaurongowa. Halafu raisi hafanya statistique, haono ka kweli, ze ndrongo ngizo mbi. Yapvo ngebidi o, mimi apvasa inu ngarilindao omuzulu Msaidie harumwa ze dhwamana zahe, zaho mwenje, mana wa Komori ngokozao, harumwa emamwe, tsena ngwataabihao, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, wandru ngwataabihao, namna ikao alwa e Covid-19 inu, eka idja nge tsakatsaho amwa shisiwa sha Komori, sha pvo ngiyo na sababu, mana kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, yapvo wanadamu ngwadjo enda wendji. Donc, wapvo nge, ngamshukurio bwana raisi, tsena ngamshukurio, tsena ngamshukurio. Ha? Sha pvanu, mi tsi parti ndzima na mi na we, wala mimi ntsi amwezi, wandru wadjina watsudjo shangaya, mi mwana Mkomori. Ngamshukurio ze ndjema ufanyao. Sha we fanya mbi ya mtsodjo hamba ka ze ndrongo zingi ngizo nayi. Sha ntsina udeya mndru. Djuwa la mwa ze réseaux sociaux, wadeo wandru. Ha? Donc, hama nde mwana Manono, na mnde amumwelezo bo mwana Manono, urentsi ndrongo za udotso za ndro adabu, o mwana Manono, mana inu politiki, djana uka Mamadu, ha? Ulewa, hudeya wandru hata bo Nono, leo udjo ka hango, ukauha, ngo ndo Mamadu, iyo tsi haki, bo Nono. Pvanu udeya mndru tsulo kamramba kaya, tsi ulazane mwana mshe waho. Kadhwamana, wamba we journaliste, rongowa ndrongo za ke journaliste. Urongowa ndrongo za ka entsi ngendao nayi, au ngendao ndro. Sha utsihime bo Nono lelo, ya udo kantsi, wefedhehi wandru, ha? Na uswafi wandru, politiquement, ba unikiwa bahasha urumie. Ah, non, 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 non. Yo hata si sudjo nda raone mndru hula madweni ke bahasha ya 5 millions, ndje, ntoposho ni ndje nsa kesi ya sirikali. Ya? Ni wapvanu wa hati. Sha iyo tsi malezi. Ha? Iyo tsi kisiasa. Ulewa? Iyo tsi kiadabu, iyo tsi ki mwana Mkomori. Na tafadhwali, kwezi. Ha? Mana nganyi wandru waili. Ndawe na tsola ulio Farantsa. Ukao, bese pvala, tsisa tsi undru kabala rola, ola nde shefu wa MPD, wa nshi wa mwa shisiwa sha Farantsa. Mana pvala MPD. Wateka ngurongo randzi, ngurongo randzi, hari mndru Benjaye. E Benjaye ola ndo. Na rambi wa Azala Mbeni. Ha? O haonda hu, e mbaba hendo. Ulewa. Sha tsi kele wa, hamwe ze réseaux sociaux ya dode ya wandru, mndru atside mndru. Mndru na beza mwe ezi, e sokiri. Ka fulani ngwendo sonayi, fulani uhibi, ukane uzibiti fuka, zeno kona babanu uhibi mali. Yatowe, yo ngana haki. Sha utso nde mndru dja umsafihi, yo tsi haki, yo tsi kimaendeleo. Parce que maudu ngaridjo dja pvanu hamwe ze ezi. Wanu ngwadjo roha, ngaridjo dja, ngapvadjo dja undra djina. Nge ezi yetso kandiyo. Tsi djau. Karitsi pvanu haudo fedhehi wandru, si wana wa Komori ritabihao, emana rilo hunu, wandru walo magavroshi, walo wafiraji, walo wedzi, ha? Nde mana emaesha yendao, nde namna eze ndrongo zeshiyo, wontsi dju. Elewa? Zinu ngaritsungo uriha e daula. Apvo nge leo, tsika udja nishukuriye e raisi wa e daula, nimbeshelee marahaba, ya aho muhuzulu wa Humadi Msaidiya, harumwa ze dhwamana zahe, za covid 19. Tsena ya redzitso haraka haraka, harumwa le suala lahe mamwe, ya muhuzulu ya hantsi mradjina udjo fikiri wa Komori, harumwa mba madji hunwa. Mana pvanu, oya timba ndo hula ne mba madji. Ono, donc, tsimwambiya juzi ukaya, tsimwambiya juzi uka ngapvo harumwa maministri 14, bahi ye shenda, ngwahwambiya ndrabo. Ohararu ndo hwambiya ukweli, ndo walo mafieri, nawe walo mafieri ne ntsi. Sho wabaki apvo, owandru wakaudja warenge mapesa wende zao. Ono, wao wandru wakaudja warenge mapesa, wabale wende zao. Wandru wakaudja warenge fedha wende zao, te maboshoni ndo wahe majumba na magari, wado pashiya bahi, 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 wado oro na wajinga. Apvo nge raisi, tafadhwali, wa uteshe ngoni, ulapiziwa, utsozwa adabu, ufanyiwa djau, na iyo tsi malezi. Olewa, pvanu tso nde mndru, mndru mde. Ha? Sha wo tso dja ni ude bure. Ha? Olewa, na kudja ndenda ndrongo. Ah, no, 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 no. Na rentsi izo. Na rentsi izo. Apvo nge, ngamushukuriyo bwana raisi. Uredzitso ba, emamwe yangamiya, tsa ila inde irengwa ihantsiwa. Mi ngamandzo nuzise, bwana raisi. Amandzo nuzise, alhakika mi mwana mkomori, mwana tsi zama ndoka, mndru djo usoma, hakadaba. Mndru djo usoma hakadaba, mndru djo kaka somo hakana nkili. Mimi ngamina nkili. Ndjasoma sha mina nkili. Ngamtowa nkili yangu. Epvanu djana Junaidi ola abe ha directeur mamwe. Kwezi bwana wazi, bwana raisi. Ola harumwa ezi ya handani, mronesa ka hahibi. Mana mronesa ka hahibi. Mana msezise, mumbeya mahakama, hasezisewa, hapvohe magari, hafungwa, yapvo she toda shikantsi. He, dje leo mdje mumrenge tsena, mumbehe mamwe. Yapvo na mtafadhwali mrambiye ze ndrongo kozi, mwandzo mrende wa Komori. Ha? Na mtafadhwali, epvanu, mwisa wandru wa waruma harumwa entsi inu. Eka kamtsina wandru wa waruma, na mripara sisi lo pvanu manga turume entsi, baba si karidjasoma sha kasina nkili. Ha? Karidjasoma sha, ya nkili ngaridjo shinda rume entsi. E comme ça djadja ndo hu, ha? Ola ngu hibo djana hafungwa, djatolwa, djanikwa, hanikiwa idara sha, ikangusho na mali na bidhwaa ya shendese. Na ola rimfungu djana, hafungwa, ukahibi, e dossier ngiyo mahakama. Ah, shena, na mkera dhikoli, mdo sana, mwefanya matsatsaliya no mbapvi, mdo tsatsa zo Komori, sha tsi nde namna inu. Tsi nde namna inu. No, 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 no. Si nge aridjo pvanu, karitsudja ridje ride wandru. Sha ngarambe za kweli. Ngarambe za kweli, ezitambisha wa Komori. Ola tsi hibe mali djana, hafungwa, hasezisewa, idjetu ezi ya pvili mdja umrenge umwatsi ministre de finance. Ngiyapvo dje? Ha? Hau mwatsi ministre wa ulozi. Hau mwatsi ministre wa heze ndrovi. Ashe, ngiyapvo kade namna iyo. Tswangala haina mndru lo mwidzi hunu. Ha? Umpare umnike idara. Babe sentsi ngedjo enda. Ha? Waneka pvanu haina idara ngetsongo, haina idara ngetsongoni kwa mwidzi. Ah, no, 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 no. Na tafadhwali. Emara namba pvanu, ka, lewe djo hiba, ngadjo mba kahibi. Sha le karina djo de mrubu le pvanu, de mrubu le kadjafanya ndrongo. Apvo nge, ngambeshelo marahaba, bwana raisi, hahutukuza ka Mwenyezi Mungu na uhifadhi. Haraka, haraka, ufikiri zo ruhambiyao, beka hufikiri zo ruhambiyao, ngodjo ne mavuna. Ngodjo ne mavuna. Eka hufikiri zo ruhambiyao, uratsema, emakoti manene ya hudungo dingoni ho uyarenge uvurize madjani, huishile wa Komori zo ruhambiyao, ngodjo vuka. Sha eka kudja ishilo kwa bwana raisi, ngodjo na izo ndjo, izo nuhambiyao pvanu. Sha izo nandzo nibehe rasala ya mwiso hangu, ngamandzo nirumie mwana Mabendjaye. Mwana juzi pvanu hanivumba Facebook ndami na wandru. Donc, muhimu ndami, Bendjaye ka mdji. Mimi tsi mdji. Halafu, eka ido heyaho amwe ze Facebook etso za ndro adabu na ulapviza wandru. Yatsindjiye ba mimi ngami hunu Komori, yenge Farantsa, sha mdjo pvandru wa muwe. Mimi amdjo pvandru iho wa muwe, mimi amdjo pvandru iho wa muwe. Mi tsi mwamba ka mimi nde mhuu wahe mashababi wahe Bambao, izo kweli. Nde mhuu wahe mashababi wafirwao, warabwa shitso sha Farantsa. Parce que ufirwa. Ndjaye ufirwa. Tsena eka ngu hanu ngamina ze preuve. Mana nina ba pvanu ngamina preuve. Mbe ufirwa. Banda ufirwa, wandru ufirao, wa udo rambiyao. Ngasina ze source. Mbe one wakati uko udjapvo, ngorongowo harumwa la télé, harumwa ze Facebook. Wandru, wanadamu piya, hwenda mbiwa djodo hangaliya, e pvanu zinu kwela ndrabo, wahakikishe ka kweli wandru kaze no kweli. Hena nako usinge mbuwa, ha? Uko hu, e miomo, ha? Dje mndru mararu yandza liswe mba hindru, ha? Ono. Donc, ze twabiya zaho piya ro mwendo, ha? Donc, wandru wahakikisha ka kweli, wewe pédé. Donc, we pédé, we pédé, bo Bendjaye, donc, ngamhwambiyo ka, tu me connais pas, mais tu vas me connaître. Hein? Tu me connais pas, Bendjaye, mais tu vas me connaître. Ngamhwambiyo ka, eka uréagisse. Ngamdjo upara mwa téléphone ya mi ne numéro yaho, ngamdjo upara. Et puis nihwambiyo ka, lera fulani ngodjo ulawa. Halafu ngodjo fanya correction, ngamdjo para unambiyo ka émission izi. Izo nde ze habari. Si hunu ngarongowao. Harumwa ze réseaux sociaux. Sha kartsatsaya. Parce que kartsutsaza ndro adabu, ngasi harumwa ze terrain, sur le terrain. Wewe ngayi ngopvo djomba ho sheo na walapiza na tsoza adabu. Ngodjo fa iho, sha kuna udja hunu. Olewa, ngodjo ka Farantsa iho, sha kuna udja hunu. Kuna udja hunu bo Bendjaye. Ngodjo ka iho utsoba bo, ngodjo firwa iho hata uribele mwana ho dja hunu. Ngodjo ribela mwana ho dja hunu bo Bendjaye. Ka mdrume kado zaya, leo ngodjo zaya. Sha ho dja hunu bo Komori bo Bendjaye, ngodjo bela mwana. Izo ne mbamba nde kadhani hunike ka tu me connais pas, mais tu vas me connaître. Continue, auziye, ngodjo ona. Kosika. Donc, amshukuriyo, amtsasa mabo maraya. Ka tsirongowa ha usiu, ka tsirongowa nayi. Ha? Ba, yo tsi upvendza. Sha, nde namna ze ndrongo zendao. Ha uredjeza tsena ka mbashuru marahaba raisi wa daula. Ha? Omhuzulu wa msaidiya harumwa ye Covid-19. Yatsahe mdru djo fikiri wa Komori. Ha? Harumwa wade hunu. Mana pvanu ko wade hunu sa udja, ngamizao amashesiwa. Yapvata, hata nyimba nu nyima waziri ngamdjo urengwa. Ha? Eza pvili. Bwana raisi wa daula. Ngandzo urenge décision. Mana wandru wadja no wade hunu hunu Ngazidja. Wanu mawaziri wa sirikali. Wakaya Mwali Swala Mwali. Olewa, wafanya test wahundra ka wade unu ngwa unuo. Kedja ka ubidi wapashiye wadje Ngazidja. Kedja ka ubidi wandje mwa avion. No idja, waka mgombe ndranu harumwa avion. Wandru wandzo pashiya tankode zireme. Ngono. Halafu andje mwa avion, hende atsambaziza wandru wada mwa avion, hadja si monti aéroport, hautsambaziza wandru. Iyo tsi haki. Renga décision mdru uwi, umfunge randzi wa Komori wadjuwe ka kweli, mdru uwi, parce que inu crime. E bwana wayi. Ye bwana wayi. Ye bwana, yo para docteur, docteur Fazuli. Docteur Fazuli wayi, wayi nde hadja ne corona hunu Ngazidja. Na mtafadhwali wa Komori mwelewe, wayi haka, wayi ha personne yo Mwali. Hazilo hamba ka kuna djo urenge avion. Hata fidjo hata kandza wane. Ngono, handjiya mwa avion. Ngono, hodja mwa avion, déjà pvo haitsambaza. Hadja si aéroport, yapvo déjà aéroport haitsambaza. Kodjamba hondjo kapitali. Yapvo kartsuri ya mdru dhwamana, waheze ndrongo zinu, itso tsi docteur Fazuli, ha? Ha? No wandru wahe wamzingiza, mana kabidi wadjuze raisi, raisi, utso mtowa hazini umfunge. Umfunge wa Komori djeka wa, linu criminel. Linu criminel. Parce que ngwandza djani wanife. Mimi. Ha? Habala wade Bushini, habala wade Tanzania, ngwandza djani tiya unu mimi wefe. Ilo criminel. Kweli bwana raisi. Na ye bwana ngabidi umbise mahakama, wa Komori wadjuwe ka mdru wayi wade mdru afanyishe shauti, utsidzihe mdru. Parce que kaudandza usiri mdru, udzihe mdru, e conséquence ngodjo hudjiliya wewe raisi. Utsidzihe mdru, djihifadhwi roho yaho. Iyo nde message nakandza nipvehe, apvo nge ngamtsaho samaha, au mwambiani kaya, haina zo urifusha tsena, ha? Nga ndjema, ngaridjo zi ndjama ze réseaux sociaux, rimwambieni wassalamu alaikum.